kini ko kan kawin mamak samo mamak. Iyo. Iyo. Jadi, pado hari kini, hari Minggu, tanggal 8, jam bara ni? Jam bara? 9. Satangah 10, Pak. Iyo, satangah 10 lah. Iyo. Asuak kawin mamak anu samo mamak. Itu apo namo Datuak tu? Oh, Datuak Rajo Bujang. Datuak Rajo Bujang. Iyo. Kami Datuak Pangulu Basa. Jadi, kalau urang kini, anu, dek-dek lah kawin. Jadi, nan kaduo, Pak, mungkin juo paralu jo ambo sampaian, dek karano zaman kini tu banyak drama. Iyo, iyo. Kadang zaman ojek tu, Pak, bagoncang sangaik kamanakan jo tukang ojek, jadi nampak nan lain. Iyo, iyo. Jadi, ko harajo no, Pak, semua, Pak, kito ka pasa, sasamo kito cari santai. Kadang-kadang dek raso rumah zaman kecil tu, Pak, banyu dalam. Iyo, iyo, iyo. Lah. Iyo. Tarimo. Pak, iko macam mana? Iyo, iyo, pasangan. Iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Jangan kaduo, ini lah salasai kito pulang. Alah, bia dari laki. Atur. Yo, atur salah. Nah, di sekolah. Lah jaleh tu, nan tu di sekolah. Lah sidak lai. Lah bulek. Lah bulek. Nah, itu. Tanggal 29, 30 tu. Di ma tanggal 29 siko, main, buat. Di Pasar Usang. 29, 30 aja, Pak. Nah, Juni, catat, Juni. Nah. Berarti Mei. Juni, Mei. Mei jadi, 29, 30 tu Mei. Rayo bilo? Iyo, tanggal 2. Wah, nikah dia Jumat. Lah Jumat, sabalum Jumat. Kalau sudah itu menurut keputusan keluarga lah. Jam bara. Indak, kuah aja pakai sawah, untuk kuah. Indak lah masuk kuah tu, kiro din. Indak. Indak, sudah Jumat, tapi Jumat tak ada kajawan, nah. Atau sudah asar, tak baru. Oh, indak asar lah, indak mau lah. Itu lah menurun lah, Pak. Kan sudah asar tu. Sudah asar kacau dong, ah. Kan zuhur. Sudah Jumat. Kalau sudah Jumat, udah pulang Jumat, langsung ka rumah. Tapi Jumat nikah. Weekend, yuk, nikah sesudah Jumat. Bu, Bu, nikah, Bu, sesudah Jumat. Urang pulang Jumat. Sesudah Jumat. Kalau sudah Jumat, ya, urang pulang dijapuik, ya. Sabalun. Sabalun Jumat. Kalau dapek, pulang Jumat di situ. Ah, sudah ada. Kalau siko dulu ko, awak jauah tibo sinan. Macet ko, ah. Yo. Jadi kalau rayo tu, ha. Nah, hari rayo tu. Masih rayo tu mah tu. Samo tahu, mulai hari dari Padang ka Lubuak Alua tu 3 jam. Itu jalan sempit bana, tu jalan macet kan tu. Ndak, awak ko lalu ka tapiang ko payah. Kalau agak boleh lah, nak apa kau ni? Usang-usang tu ya, ada dekat. Awak jauah ka cepek. Tanjakan tu. Ya, awak boleh lah deh. Boleh lah tu. Lah, lepas. Oh, iyo, iyo, hari rayo kan. Ah, itu lalu awak bisa dia lawak jauah di Kota Pasir. Jalan, anu tu, Tanjuang tu tasangkut kan tu. Tahun 74 di Matang tadi tu. Jas. Sipatu, jas. Kaus kan itu. Di sana bagi ada. Sesuai. Pakaian sepak tagak namanya. Itu saja. Ya, kadang kan tagantuang jo pangantin ko, pakaian nikahnyo ko, kandak seleronyo kan tu. Nah, kalau bini anak ko kan tu, kandak seleronyo. Itu nyo mambuek, ikut dia. Ya. Itu nyo mambuek. Kalau baralek di sinan, pakaian adat, ah, nan biaso sinan, ah, pakailah tu lah itu. Kalau sudah nikah. Nan biaso, nan biaso pakai nikah di sinan. So, nan komandan ni mamak ni, nan komando tu. Ni mamak komando samarakat sekitar, ya. Ah, itu dia. Nyo alek ko elok, elok awak berapek, ya. Kan hari nikah tu nak bawa sumandan kami dari situ. Ndak, ndak nikah tu nggak ada lagi, Bang. Bukan. Ndak apa. Kayaknya pun diri, urang pun diri. Nah, itu tanyo ko pakai sumandan. Ndak jarang rambuik tu. Suasana nan begitu. Kini ko harus manuruik putaran roda. Ah, iya. Roda lah barenong, awak harus bagigiang lah. Iya. Punah awak. Iya, awak deh. Jadi, awak. Tahan aja, dak lamo kacau. Iya. Lah barenong roda, awak duduak aja. Awak ditinggal, ya. Iya. Cuma.